Аан дойдуга киэҥник биллэр Синтай, Вейтуа, Данфен фирмалар дилердара Саха спецтехника трактор уонча көрүҥүн уонна от охсор, хортуоппуй хостуур, буола хорутар, онтон да атын оборудованиелары атыылыыр. Быйылгаттан атыылаһааччыларга анаан банк нөҥүө кредит биэрэр өҥөнү киллэрдэ. Бу кредитинэн бастакыбытын үлэлээн эрэбит. Тыа дьонноро анарыгын сэҥээрдилэр. Кредит трактор ылааһын диэн билигин бачча ыарахан бириэмэ туох тыа дьонугар ынырык туһалаах эбит. Уус Алдан Бэйдиҥэтин олохтооҕо Петр Тарскай 22 ат күүстээх Синтай тракторы кредит ылан бүгүн үөрүүтэ үгүс. Первоначально бу уон тыһыынчаны ууран биэрдим. Онтон кэлээччилэрбин өттө ый аайы 5 тыһыынча кимээх биэрэбин. Оо, хамнаска үчүгэй эбит. Хас сылга дуогабардастыҥ? Мен бу үс сылга дуогабардаһан. Туох докуменнаах кэлин нааданы, докуменнарыттан паспорт надо, постоянно пропискалаах, ИНН надо, медполис надо, СНИЛС надо. Онто водительскай правалаах була водительскай праватын дьэ кэлэр, ох буоллаҕына онто да кэлэн бииртэн. Манна биһиэхэ офиспытар Красильникова 10 аҕыска миэстэтигэр оформляйдаан биэрэбит, онно билигин наличие трактордар бааллар. Бу ыйтан хаалан уже дьоннор кэлэн баран 5 мөһөхтаах кэлэн баран первоначальный 5 мөһөх төлүүллэр уонна 130 аҕас аҥар тыһыынчатын кредит ылан баран уже трактордаах дьиэлэригэр барыахтарын сөп. Тыа үлэһит киһитин бириэмэтин эрдэттэн учуоттаан докумуону миэстэтигэр тута оҥороллор. Сакааһы дуогабарыттан уһаппакка түргэнник аҕалаллар. Онон атыылаһааччы табаарын тута тиэйэн санаата көтөҕүллэн барар. Ньурбаттан Хынтай күүсүйбэлэх тыраахтыылар илдьээрдэр ол уолбардаам ылыыллыбыт угаайым барыта түргэн эбит тугу документ оҥоһуллара кэллэ даҕаны уже биэрэ турар инньэ гынан үчүгэй эбит Бу трактор ылбыппынан бу бэлэх туттум. Инньэ гынан өссө төгүл үөрдүм диэбит курдук. Эбии Саха спецтехника атыылыыр техникалара тыа сирин үлэтигэр анаммыт буолан, 18-тан 40-ҥа тиийэр ат күүстээхтэр. Холобур, киэҥ колеялаах, 30 ат күүстээх, удамыр сыаналаах Вейтуа трактор ырыынакка тахсыаҕыттан хамаҕатык барар. Туох да үчүгэй трактор, ото окко маска барытыгар сылдьар, кабиналаатаххына кыһыннарда дьаххын сөп. Киниһин ата 262 тыһыынча, 262 тыһыынча буоллаҕына, клиент атыылаһар ки 62 тыһыынчатын первоначальный взнос оҥоруохтаах или онтон элбэҕи. Төһөнөн элбэх первоначальный взнос оҥороон, оччонон иэскэ кыччатаҕын бааҥҥа төлүүр иэһин кыччаан таххар. Онон саха спецтехниканы таллаххына үлэҕин чэпчэтиэҥ, бириэмэҕин харыстыаҥ.